guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Come on. Mummy, lahọ, lahọ, emwi ne a gu mwẹ ru, lahọ, ovbi mwẹ nọ wa disturb mwẹ, rẹn gualọ erha irẹn o, ne I mu irẹn gie erha irẹn o, rẹn gualọ erha irẹn o, rẹn ghi sẹtin ghi stay o, rẹn o ne irẹn bu erha irẹn, erha rre ẹvbo ne iran tie Arezzo vbe Italy. I ka te send picture ọghẹe guẹ, ne u miẹn na gu mwẹ ya wewe vbe internet, data vbe miẹn ọmwa ne ọ rẹn, Fred iran tie ẹre, ọ stay Arezzo vbe Italy. Ẹvbo ne iran tie, city ne iran tie Arezzo vbe Italy. Owẹ wa sẹ ọghe iran bu erha irẹn. 11 years ọ wa gba na wa. A call fi ọna, wa hold on. 3, 8, 8. Mama na eche na. Nzẹ ke nọbera ma jo, wa ghe tọ ikue mu efun vbe wi, ima rẹn, ẹ gha vbe oke, ọ vbe kpẹ ne ima vbe rre ya sẹ egbe rae, because vbene condition gha ye vbe ẹghẹ ni. So, wẹ mu efun nẹ, mu efun nẹ, mu efun nẹ nene ọmọ, ọ zẹ bua. Agbogbo, look, salam alaikum, mama. Hello? Agbogbo, ẹ ma ti gbogbo yọ. English. Ọwọ ya bu erha irẹn. Agbogbo, ẹ ma ti gbogbo yọ, ma wẹ. Agbogbo, ẹ ma ti gbogbo yọ. Iyẹn rhie ka ni mẹ ni ba ko ya mu. I ma mu irẹn gie erha irẹn, emwi ne a miẹn, ẹ na vbe yi. 11 years ẹ vbe testimony. Ọ wa threaten wẹ wẹ, ọ ma na mu irẹn gie erha irẹn, de te iran fi obọ ye ua ro. Ẹ, vbe iran gu obọ ye ua ro, I ma mu irẹn gie erha irẹn o, ne I do mu irẹn gie erha irẹn o. In fact, I di tama mwẹ vbe ovbi Nigeria na yẹn khian. Rẹn ovbi Nigeria, erha ovbi Ẹdo, iye ovbi Ẹdo, a wa biẹ wẹ vbe Italy sẹ dan, ọ wẹ ovbi Italy yẹn khin. Rẹn vbe emwi ne irẹn dẹdẹ ya mwẹ ru ye, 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 ye. Right na, irẹn dẹdẹ rhie evba ẹre o, rẹn o ni mu irẹn gie irẹn. Ẹ na wẹ ọ ma mwẹ emwi ne iran tie wẹ vbe odọ, since wẹ ọvbokhan erha wa ghi ya tota ke, e problem ni ọ miẹn wa mu wẹ gberra. Ẹ na wẹ ne u la wewe, I send nọ e picture ọghe erha guẹ nẹ, ne u la vbe gu mwẹ ya wewe da miẹn ọmwa ne ọ rẹn. Ọ stay ye ẹvbo ne iran tie Arezzo vbe Italy, a tie Idahosa, a vbe tie Freddy. Ọwẹ ma na mu irẹn gie erha irẹn, iran fi obọ ye ua ro. Ọ mẹ 11 years. Ọ mẹ 11 years ya, vbene ya ru vbe na, ma wa zo vbe na, vbene wa ya, ọ wa si tore vbe bus, ọ wa rhulẹ kpasẹ, vbe iran wa rhulẹ avbe erha vbe nian, ọ vbe piazza, vbe garden, ọ wa sa, ọ wa si rhulẹ nene ya khian. I ma ni mu ye gie erha irẹn, I ya promise, promise, promise. It's also promise, na me dey promise. I no come carry him go, I don destroy him life. Anyway, Ọ mẹ 11 years wẹ, mudia, mudia, mudia. Ọ mẹ 11 years wẹ destroy life irẹn. Wẹ ne imẹ ya dẹdẹ do mu kota ke egbe vbe na ni na do mu irẹn de Belgium do, wẹ ne I te do mu ẹdẹ dọlọ agbọn ghẹ yi na nian, ẹvbo da Belgium khin, rẹn ma ni de Belgium, Italy rẹn ni, rẹn vbo ni mu wa si Italy. Ẹ na wa ma ya mu wẹ gberra, I de ra gualọ. Ẹhẹ. Ya rre la ni. Wẹ mudia, wẹ mudia. Wẹ vbe gha vbe iran vbe tu ẹvbo rẹ ọmwa, emwi ne iran ru sẹ iran. Ẹ o, mudia nẹ, mudia nẹ, mudia. Vbe a na miẹn wẹ ban wẹ a do for good 11 years. Vbe a na miẹn wẹ na. Ẹ wẹ ba ya do gualọ erha, ẹ wẹ ba ya do gualọ erha. 2 years ago, erha na tie mwẹ wẹ ne ima vbe irẹn do guan concerning vbene iran ya deba mwẹ koko. So mẹ ghi, ọ vbene a de na gele bu ẹre a rrie Italy, I na ya gha vbe owa ẹre. Hopefully ma gele guan vbene a ya gba ọghọmọ na. Ọ ma dẹdẹ ta ẹre na họ, ọ ta ẹre ba, ọ ta ẹre ba, ọ ta ẹre ba, ma ta ẹre na wẹ, ah. Ga imẹ picture ghẹ ladian nẹ. Ọmwa na ghi rẹn ma na. Wẹ rhe gbe ta dẹ vbe ne uwa je yi. Uwẹ ne ma ni, mummy. Ne ma ni a ya guan vbene ọ ya gba ọghọmọ na rẹ, vbene ọ ya rhie igho kiki gu mwẹ. E ma ni document mwẹ yi. Imẹ keke toilet rre, ma ni na do document mwẹ ghẹ ni ebe 2 years gha rre. I think ebe 1 year gha rre, ma ni na do forget. Forget emwi ne ọ wẹ, forget. Vbene ovbi a ya bu ẹ, forget. Na, devil ne uwẹ je vbe Italy. Devil ne uwẹ je vbe Italy. A ta ni mu picture ghe ladian. Ọre Arizo, ẹvbo ne iran tie Arizo, ọ sẹ yi vbe Italy, iran tie Fred, iran vbe tie Idahosa, ọ sẹ ẹvbo ne iran tie Arizo vbe Italy. Ọ na vbe wo, ne ọ do mu ovbi ẹre o, in fact, I ma ghi need ne ọ do mu. Since irẹn rhie ogie ovbi ẹre ukiki mẹ ọkpa te take responsibility, ma na egbe vbe wẹ mẹ ne irẹn vbe do mu. Ghẹ nene boy na khin na, e picture na ma ka bọ show, u mọ vbe. Ọni ọkpa i wa mwẹ, mummy, ọni ọkpa i wa mwẹ. Ọ ghi ya o. La ọdọ mwẹ nọ, epa la wowo. Owẹ ne ọ rre 11 years, ọ wẹ iran bu wẹ rre ne u do mu irẹn. La ọdọ na miẹn picture na. Leo. Ọ wẹ Leo a tie owẹ ni nọ tie okpia nọ abi okhuo. Okpia nọ. Owẹ ne okpia nọ diọn, ọ wẹ iran fi obọ jiji iran, o iji iran ma na mu, ọ ma na mu irẹn guẹ. Ya gbe iji iran wa ne ọ do mu irẹn guẹ, la wowo ra mwẹ. La ọ nene gọọmenti ẹre ya mu. La ọ, u gha miẹn picture na, la wowo, tie mwẹ ne u gu mwẹ na sẹ ẹre. Mẹ a save number ghẹ ne imẹ rhie number iran nuẹn. La ọ. Okay. Owẹ ne okpia wẹ iran bu wẹ rre o, la wowo. Wẹ sẹ dee, mẹ dia, a bẹ miẹn vbe uwẹ da kẹkẹ vbe ọkpa na. I wẹ ne I mu a rrie garden ne ọ ya ku. Mẹ i wa sẹ ọfọfọ vbe yin, I na wẹ ke jacket vbe ne u gu wẹ da yi. Mẹ i wa ke jacket, I na wẹ ne I fold ẹre mu ye uwẹ ẹro baba dee. I vbe emwi wẹ do gu wẹ. Abẹ na wa ru wẹ ne ya gboghian wẹ wa. Abẹ, ya sẹ de picture na bẹ bo ye si e. Iji. Ah, mẹ wa ru abẹ. Wẹ abẹ o, ọ wẹ to defend myself in case of, I na wẹ ni gbin, I na wẹ, ah, erha wa gbe ẹre. I ma mu irẹn gie rhie, irẹn gbele wa vbe avbiẹ na, ije na, ẹ bu vbe ghi. Iji, ọ mẹ 11 years. 11 years. Wa wa vbe miẹn ne ọ guan na, ọ ma gu mwẹ gbe. Ọ ma gu mwẹ ye ba kan rẹn, vbene ọ ya tukẹrẹ na, ẹ fo ne ọ bọ gba vbe egbe ya. Mẹ do vbe rhie mwẹ ye gan. Vbene irẹn ya ru vbe na, imẹ te wẹ imẹ a mu ya rrie Nigeria. But vbene irẹn ya ru vbe na, vbe city, ọ ma gu mwẹ zẹ egbe sẹ ike mu egbe Nigeria, ọ ẹkẹ. Ne erha wa do mu, ọ vbe sẹ Nigeria, ẹkẹ ọ vbe ji yan inu odọ, ne erha wa do mu. A tie fi ọna. Imẹ, avbe direction ni wa rre program na, vbene iran ya ru ugbẹn eso. Iran gie ọmwa dede ghi guan. A vbe tie iran ne iran do guan ye emwi before iran ke call. Wẹ a mẹ ẹmwẹ ne ọ tie baba na nẹ, ta na iran do guan yi. Ẹre ima ya wẹ program na before. I permit uwa before wa ke call. Don't just call when the person, wa wa call the person, ọ wẹ, ẹmwẹ ne okhuo ni wa ka le, iran wa do guan yi. I don't do my program. Three. I wẹ program ni vberriọ, I ka permit uwa nẹ. Ẹ wa call wa do guan yi, ẹmwẹ na wa guan yo epa, 'cause ẹre I ya wẹ program mwẹ. I permit ọmwa wẹ, wa do guan yi, I ma permit anybody. Ẹ ni a guan yi mọ mi, I ma di ta wa nẹ, okọ ni nọ wi gualọ ọmọ nẹ. Ọ da si gualọ erha ọmọ ni nọ, ne ọ mu ladian ba. Ọse mwẹ nọ, Idahosa, ọse mwẹ nọ, mummy. Ẹ wẹ tama na wẹ mu phone nẹ. Mu phone nẹ. Hello, mummy Iyore. Wẹ nua epa, wẹ Idahosa. Ọse mwẹ nọ, ọse mwẹ nọ, closest friend mwẹ wa nọ. Ẹri ẹvbo na mọ, ọ ya pick irẹn vbe bus stop. Ẹ rhie number ghẹ mẹ la wo, ne ọ do mu ovbi ẹre. I rhie number ẹre, mummy Iyore, yẹ ti rhie nuẹn baba na. Ẹ rhie gu mwẹ vbe WhatsApp. Baba na, baba na, wẹ gi mẹ call ẹre. Ya send ẹre nọ, na Idahosa ẹre ni, ẹ de send ẹre. Ẹ, vbe WhatsApp, wẹ sẹ. Ọba ni, ovbi ima vbe nọ, a blessing. Mummy Iyore, send number mwẹ ne blessing. Ọvbokhan ne ọ biẹ nẹ ni, ovbi ima ne ma vbe gualọ irẹn sẹ vbene di nene ọvbo ẹgẹ. Ọkhan ke gualọ digẹ, blessing ọ biẹ ne Idahosa na. Eo. Wẹ rhie number edima rre, rhie number ẹre. Uwẹ, brother Austin, wẹ ọvbokhan ẹre gualọ ẹe. So, mẹ a send number Idahosa ne uwẹ na. Ee, wẹ sẹ. Ya send ẹre nuẹn na. Ubẹghe vbene live video ma ẹ. A te uwa bẹghe vbene live video ma rẹn. Ka bẹghe ẹre. Erha ọmọ ya ne uwa biẹ na, wa make sure wẹ uwa mwẹ picture iran. The case wa ma na ghi rẹn emwi iran, wa vbe a die live video. Wa bẹghe vbene live video ma rẹn. Baba, baba, na miẹn ọmwa ne ọ rẹn nẹ. A miẹn ọmwa ne ọ rẹn nẹ, mummy. Brother ọkpa call wẹ irẹn rẹn. I wa na rhie number ghẹ mẹ baba na. Osanobua mwẹ si mwẹ. I wa viẹ. Eo, obọ wa da wẹ nẹ. Ọna nene emwi ne I ya preach ma wa. Wa gie emọ gha sikẹ iran, wa wẹ te ba ta. I na wẹ iran gualọ erha iran vbe okiekie, wa bẹghe guọ. Ọ mẹ 11 years, ọ i rhie lele egbe. Ẹ i viẹ. Wa rrie agbọn, wa rrie avbe, ẹ i mu ọmọ kpa without erha dia, vbe ọkhọn ne ọ ma rhie igho rre. Ikpẹ do bun ne ẹgba oghe mọ, anything. Wa biẹ ọre. Erha abadọn ni ma vbe ọre, erha abadọn ni ma vbe ọre, mọ kpa, iwe ti ma vbe erha, ẹko vbe rre 3 months vbe erha kpa rrie ghan, ọ da rre egbe do mu erha. Kevbe avbe ikpa mọ kpa ke a rre o. Erha ye vbe, I ya miẹn vbe erha, miẹn vbe erha, ọ rre nọ. Ọ ye vbe ke na rre, ọ ma vbe take responsibility, wẹ ne ọ vbe na mu. You understand? Wẹ mudia. But a problem ni rẹ, maybe before, a problem ni rẹ, so far ni wa. Wẹ ye video call, wẹ ye video call ni mẹ bẹghe nene ọmọ. Wẹ ye video call ni bẹghe nene ọmọ. But la wo, ẹ show, ẹ show, ẹ da. La mọ pa mi o, ya show ẹ. Okay. Okay. Ije mi. Iyo ni wa bẹghe nene ọmọ. Eo, a miẹn u mose. Eo, wa mose. Kọ. Deni ma wo ni ọ na kere ne ọ ghi yan gbe ne wa rẹ. Deni ọ ghi yan gbe ne wa. Ma rẹ. Ye bo yi. Ọ na mẹ 5 years. Aye na ni. Ọ mẹ 5 years na khin na. 5 years, 11 years. 11 years ọ ma de na. Ọ na, sorry to say so, ọ wa winye winye na. How are you? Mummy, How are you? Fine boy. How are you? Fine. Ne ọ do mu ovbi ẹre, ne ọ gha do mu egbe ọkhọ mwẹ, because ọnọna, wẹ ne a bẹ ni send guẹ, ọnọna miẹn uwu jacket ọghẹ. Iji, ọmọ wẹ etuẹn yọ, you no go make 5 years. Iji. But emwi ne ọ gu ẹse ọre. Wẹ tọ wẹ, wẹ tọ wẹ erha gele yan, erha ni ọ gele yan, wẹ tọ, wẹ tọ wẹ erha yan ọmọ na. Kakabọ na, kakabọ, kakabọ, kakabọ. Emwi ne wa ru vbe na, I te ghi ya mu gie family mwẹ vbe Nigeria, ẹ o, ẹ kẹ. Ẹ, kherhe, kherhe, ọ kẹre ne ọ gbalẹ egbe mu ẹre na vbe. Wa gha ru ne ọ wa ya ghe mwẹ, ọ ma vbe tuọ mwẹ. Wẹ miẹn ọ wa oju uhunmwu, vbene ọ ghe mwẹ ne ẹrerẹ oghian ma gba ije, ọ mẹ 11 years. Ọ sẹ nana ta wẹ ọmọ ne erha vbe iye koko, ẹvbo ebo na, ọ ma khẹke ne okhuo ọkpa koko ọmọ. Uwa mose. De emwi ne uwẹ vbe Belgium na, uwẹ ọdọ vbe wẹ je na? Ebo yọ mwẹ. Odẹ ebo wẹ mu ya. Ohan gele ne ebo gu irẹn guan sẹ, ọ tie ẹbọ ne ọ ni, ọ tie ẹbọ mẹ, ọ tie ẹbọ ne avbe ọse mwẹ, ọ tie ẹbọ ne agbọn ya. Ọ ma wẹ ne ọ bu erha. Na, vbe ọ khian ghi ya bu erha, vbe ọ khian mu ẹgie na, vbe ọ khian mu like train. A, ọ wẹ ne ọ do mu. Ima i ke so airport rriọ, emẹ yẹn ti do mu, because ọmọ na, ya gbe ipasẹ vbe a vbe train station vbe na ẹ. Ọgbalegbe wa rre odaro, ọmọ wa bu ọgbalegbe, irẹn ke sẹ eke ne ọgbalegbe ye, ọ na dekun amẹ ebo eso vbe odẹ, ẹre na gha nọ ẹre ọ khin, ọ wẹ imẹ i yi o. In fact, irẹn last video ma je na, irẹn ti ka wẹ ne ọ kugbe. So, na kia ọgbalegbe ni nọ zẹ yọ ẹ. Because eni ma emwi ne ọ ta, eni ma zẹ yọ, iran ma ẹdẹ ke emwa vbe na i gha rre odẹ. The black boy kpa na do bu mwẹ, a dẹ ọnii na gha nọ mwẹ vbe ọ sunu. Ẹ na do explain ma ni, ọnii na wẹ, ah, kene ne ovbi ọkhan mwẹ mwẹ a? Ẹ na wẹ, ẹ kene mwẹ. Ọ wẹ, wẹ gu vbe na, ẹ na mu ẹ o. Ọnii wẹ, wa mu ẹgie ra ke da wẹ yu. Ẹ na wẹ, Africa i te mu ẹre. Ẹ, i de, me, Erha nọ, erha ne erhunmwu. Erha wa ne erhunmwu, wẹ ne wa mu ovbi irẹn gie irẹn. Erha ne erhunmwu. Ọ siẹ. Vbene ọ wa tama wa nẹ Osa wẹ sẹ, do ẹtin wa de vbe khuẹ, ọ asọn na ne ọ do mu egbe wẹ nene. Brother, wẹ na wu wẹ, wẹ rhie the number gi mẹ. Wẹ rhie number gi mẹ, brother, u gia call ẹ, wẹ ne ọ do mu vbe akhuẹ akhuẹ na. Wa ma khian ni eja nẹ. 3, 3, 7, 5, 8. Hello. Hello, mummy, wẹ si kakabọ, I wa khẹ la wo wo, ne iran rere tie, do do mu wa khua khua khua, ne ọ do mu. Eh? Iji mi. Dọmọ nọ tie fi wẹ na. I permit ọmwa ma ke call. Wa ghe I gha bring it. Wa I change the program na jọmọ bọ. La, wa change jọmọ bọ. Wa wẹ ne ọ do call, I permit ọmwa. No just call when I'm on live video call. U call if you were. And then when I do contribute yi. Brother, wẹ na wu wẹ ọ eba number o. Abeti wẹ wa vbe bata. Hello. Evening, ma. God bless you. Eh? Mummy Jore of Paris. Ah, mama call. Ọbọta vbe iye mwẹ, vbe emwi ya je. Itoe, ẹyẹse. Ka ọdọmọ. Iyo, dọni wo. Avbe kpọnmọ sa. Kọ. Okhuo ne ọ biẹ nuẹn ne ọ rre Ebẹjọ. Owẹ ne ọ diọn wẹ, ọ do rhie picture wẹ, ma na i gualọ wẹ, ọ sẹ wẹ ọkpa nẹ do rhie number wẹ, mẹ ghi rẹn wẹ. Owẹ ne ọ diọn wẹ ne u do mu irẹn ya bu erha iran, ọ ma gi jẹ i rhie evbare rhie ukpọn ye otọ. Owẹ ne u do mu ẹn vbe akhuakhuẹ na. Wẹ te mama, wẹ te, uyu a miẹn. Isẹ kevbe uwẹ. Uyu a miẹn mama. Ọkpẹ ni ke gualọ ọvbokhan ni, tama iye ne iye mu ovbi mwẹ gu mwẹ, ọ ma mu ovbi mwẹ gu mwẹ. Okay. For 12 years ọ wa gba na. Ije. Good 12 years, 1 year ọ ye, the Blessing mu ọvbokhan ni kpa. Eo. Ne I ke tama Blessing vbe agbọn, I miẹn, ma vbe eke ne ovbi mwẹ ye, I ma vbe ne I ya ru Blessing khọ. Eo. Understand? A biẹ ne okpia dọ na biẹ mẹ. Eo. Understand? Rhunmwuda problem ni gha mwẹ. You know, after maybe we everything, I na okay now, ma vbe eke ne ovbi mwẹ ye, I ya mu ovbi mwẹ. Blessing wẹ ma vbe eke ne ọmọ ye. So, ẹ na okay, problem rrọọ. Ẹ ya le erhunmwu Osanobua since then. Okay. Ẹ na wẹ, a biẹ ne ẹkpẹn, a miẹn ẹkpẹn ọmọ. One day be one day, irẹn wẹ, wa mu ọmọ ni gu mwẹ. I'm so very happy this evening, mama. Eo. Osanobua fian gbuẹ. Isẹ. Osanobua fian gbuẹ. Isẹ. Mama kọ, wa ya rẹn ruẹn? Yọ viọ ladian vbe live video call, so vbe mẹ ba mwẹ nọ. Wẹ ọ gbe irẹn, wẹ ọ wa, ọ wẹ wa rrie ọlele egbe. U ya stab ẹre, ọ ma na mu irẹn geri irẹn. Mẹ na wẹ ne imẹ tie vbe video call, wẹ a gha wẹ vbe uhunmwu. Iyeke ọre I wa ye. Ọ ye na miẹn wẹ irẹn ghi rre eke ne I ye irẹn je, side wẹ irẹn ghi je na. Ọ wẹ ne u do mu irẹn vbe akhuakhuẹ na ya bu wẹ rre. Do wẹ ne I rhie number ghẹ nuẹn. Ebẹjọ ya je. Ọ rre Ebẹjọ. Do a ti la train vbe asọn na, asọn na, ne u ya mu owẹ. Mẹ ma tọ yan miẹn ovbe vbe ne ọ wa rhan owa ye uwu bed evba. Ẹ khuọnmwi o, ọ wa de okay, ẹ khuọnmwi. Rhie number mẹ, mama kọ. Ighọghọ nuẹn, Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ, mama, wẹ sẹ, uyu a miẹn, mama. I'm so very happy. Uyu a miẹn. Osa wẹ sẹ. Uyu a miẹn, mama. Osa wẹ sẹ. Understand? Ọ wu ne I rre wẹ, mama. Isẹ. Iwinna ne u winna na, wa winna ne ebi o. Isẹ, isẹ. Ọ okpia inọ, okhuo inọ, ọ wẹ ne irẹn gbe uẹ ba vbe ẹse ne u ru na, a wẹ iwinna ne u winna na. Isẹ. Uhunmwu ọ ya mu ẹn vbe asọn, ọ ya mu ẹn vbe avan. Isẹ. Kemwi kemwi ne u rhie gualọ vbe agbọn na, ne ọ ma sẹ vbe obọ. Isẹ. Eya vbe obọ vbe ọfumwegbe. Isẹ o, isẹ. Wẹ sẹ, mama, I'm so very happy this evening. Okay, wẹ wa tie baba na. 12 years ọ wa gba na, 12 years. Eo. Ne I ke rinmwian Blessing, this lady wẹ, ma mwẹ eke ne ovbi mwẹ ye. Okay. Ma mwẹ eke ne ovbi mwẹ ye, Blessing wẹ irẹn mu ọmọ mẹ. Ma mwẹ eke ne ovbi mwẹ ye na wẹ, a wẹ te u ma mu ọmọ mẹ, ya do a miẹn ọẹn. Understand me? Every month, ya rhie 200 euro ne e girl na. Eh? Rhunmwuda ọmọ na. Ọ na fi mwẹ yo fi mwẹ rre. Ọ wẹ okay, next month, ya rhie ni do miẹn, ni do ya ma mwẹ eke ne ọ ye. Month a vbe gba. Wẹ Blessing, I gha difficult ne a dee o, ne I do miẹn ovbi mwẹ. Blessing ghi vbe mu call mwẹ. I tie, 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 I ghi vbe pick call. Iye. I na do stop, I na wẹ I ghi rhie igho guẹ. Ebe ya ghi ya send igho giẹ, I ya fẹ ye gu mwẹ. Eo, wa bẹghe. E city ni ye vbe Italy mwa na, eke ne a na biẹ emwa na, certificate ẹre I ya gu mwẹ. Avbe iran gbalegbe ni rre emwa ne iran nọ mwẹ vbe ovbi mwẹ vbo. I na wẹ I ma ghi miẹn ọẹn, ma ke ne I ye mu ẹre rrie. Ẹyẹn na nọ mwẹ dee, I a fight ya, understand? I na wẹ ẹo, ne iran worry. Understand? Because I ma ho ne iran miẹn ọmọ. Because irẹn wẹ, ya tama iran, iran na la e computer, iran rẹn eke ne ọ ye, understand mwẹ, iran te ya biẹ eni ẹn ladian, keke document ọghẹ, ukpa iran ya rẹn wẹ ghe e city vbe eke ne ọ ye. But emwa tama mwẹ wẹ iran gha miẹn vbe Napoli, odọ ni ye mu ẹre rrie. So avbe ọse mwẹ gha miẹn ọẹn. Understand? Uwu kene ni ye ke Blessing. So for the past, let me just say, 3 years now, let me just say 2019 stroke 2022 nana, ne ma ghi rẹn ẹmwẹ ọnrẹn. Eo. Ọ wẹ ya change number. Hi! Understand? Wa bẹghe emwi ne ikhuo ẹvbo ebo eso ru. Huh? Understand me? I na dekun vbe Turkey. Ma wẹ na dekun egbe vbe 2017, vbe ke Nigeria dee, ne I rrie owa vbe uwu airport, ọ ghi bẹghe mwẹ, ọ na ẹko sneak, ọ na gberra. So, e lady ọkpa ne ọ tota ke mẹ, ọnii rre Italy, ma wẹ gha rre transit. Ọnii na tama mwẹ, ọ wẹ bros, ọ wẹ ọ mwẹ one lady ọkpa vbe nian na, ọ wẹ ọ yọn ọghe mwẹ, okpẹ ne ọ ke yọn ọghe mwẹ sin, ọ wẹ but ọ wẹ ọ gberra obọ nọkpa, understand, I na wẹ ẹmwata, ọ wẹ lady ne ọ wẹ ọkọmwọ ne ọ rẹn mwẹ. I na wẹ ẹmwata ta na, wẹ yes. Ẹmwẹ ya wo ke, I na wẹ I na mu state luggage mwẹ, that 10 kilo ni, I na wẹ ne ọ gu mwẹ a ghẹ ẹre. So mẹ na gberra obọ ne ọ gberra ghe ni, mẹ gele din, ọ na ya lẹ iye Leo gha nọ. Iye Osas, Osas ọ ni ẹn, mẹ ọ mu Leo nẹ, iye ọmọ Osas nẹ. Eo. Ẹ na wẹ, iye Leo, so wẹ ọ bẹghe mẹ sin wẹ na lẹ. I na wẹ ya ru ẹre. Ọ ma miẹn mwẹ ta. So wẹ vbe bẹghe mẹ after many years now, let me just say after 8 years, ne ima ru ya bẹghe gba osẹ. Wẹ vbe bẹghe mẹ uwu airport, ne ọ vbe ya wo ke ne u tuọ mwẹ, u na ya lẹ. Eo. Ovbi mwẹ wẹ ọ wẹ ne ẹ nẹ yọ ta. Wa da mwẹ yọ. I na okay, I na okay, no problem. I gha to ghe yo rre vbene I gu ẹre guan na, eh? I na diguẹ uwu airport. Eo. Understand mwẹ? I ghi diguẹ uwu airport, I na wẹ la wowo ma mwẹ ke ne ovbi mwẹ ye. I ho ni miẹn ọmọ na. Eo. Okhuo na wa wa wa. Ọ wẹ Osanobua tuorre, ọ wẹ irẹn ta ẹre wẹ egbe miẹn ọmọ na. Ẹ na okay, no problem. Ne imẹ ya diguẹ ni, ọ te ikhuo eha ni gha rre evba ni, eni vbe rrie owa transit ni vbe a ye, mẹ dee ni khian. Ẹni na gu mwẹ a diẹn na wẹ brother kpaegbe, ẹ na wẹ ukpọlọ gbe. Ẹ na wẹ ẹghẹ ne uwẹ zọ sẹ, ẹ na wẹ a okhuo na, ẹ na, that's ẹ na tua tie ẹbọ ni uwu airport evba ni. Iran na tie ẹbọ nẹ, wẹ a ghi kpa iran na diguẹ uwu airport. A rinmwian wẹ ne u ma rẹn eke ne ọmọ ye, u ma ne u ma rẹn ebo na eke ne ọ vbiẹ ye. Iran na wẹ emwi ne ọ gbae. Ẹni na tama mwẹ wẹ ne irẹn worry, ne iran khian wẹ the same flight iran ha la o. Understand mwẹ, iran gu ẹre guan. So, mẹ na do exchange number with one of the ladies. After 3 days, vbe iran sẹ Nigeria, I ghe the woman na call mwẹ. Ọ call mwẹ, wẹ irẹn gu ẹre guan, irẹn miẹn number, ọ na rhie the number mẹ. Ẹmwẹ ya call Blessing, Blessing na mu phone. I na do tuẹ. Ovbi mwẹ o, after 8 years, ọ vbe gbe rhan. Okay. The family wẹ wẹ, ghi mwẹ ra, ghi mwẹ ye. After, let me just say, 6 months, ima vbe ima wẹ ẹgbẹ ye ya wu. Ọ ka lost erha nẹ. Since then, ma wẹ na vbe do a communicate. Ẹghẹ ni wẹ egbe vbe do ya suẹn na rhie igho giẹ. But do ma mwẹ eke ne ọvbokhan na ye, Blessing ma ma mwẹ eke ne ovbi mwẹ ye. So, ọ na ye ne orhian mwẹ ma ghi rẹn emwi ne ọ ru. Ẹ ya wẹ. Imẹ ti rhie evbare ne I ya ru ẹmwẹ ọvbokhan na. Throughout the whole day, sometimes, imẹ ti rhie evbare ye ovbi mwẹ ne ọ diọn. Ẹ na wẹ okay, I do ta, I na tama iye mwẹ, iye mwẹ na wẹ ne irẹn wẹ rre. Understand mwẹ? Since irẹn rre agbọn, mẹ ye vbe rre agbọn na wẹ, ọmọ ni ẹ wi, one day, one day, ọ na wẹ, ya miẹn ọmọ ni. Wa da vbe ọ? Mama, ẹ ya ẹ wẹ since then, for many years now, 12 years ọ wa gba na, 12 years plus, ni na, let me just say, March ma ye na na, abi April, sorry, April ma ye na. Today is 22, April 22. February, ọ na gba, February 19, February 15, sorry, February 15, ọ na gba vbe 12 years. Which is 12 years and 2 months ọ ye na. 1 year ọ ye, vbe eni ọvbokhan ni sẹ, do fi vbene ima wẹ guan na. Iye. Uwẹ gẹ na, I ma họn vbe Nigeria. Vbene I rinmwian Joy Blessing sẹ, vbe uwa ye Blessing ma ma vbe uwa ẹre, ọ ma ma vbe uwu family ọmwẹ. Ena, vbene imẹ mu obọ wa wẹ Blessing, a dobọ miẹn te imẹ ru anything, maybe wẹ, ọ ma sẹ ne uwẹ ya forgive mẹ, ma wẹ ọgba biẹ ọmọ na. Mama, a long story nọ, emwi a mẹ ti explain. Ekherhe a wa mẹ ti tama ruẹ vbọ. Understand? But finally, ikpọnmwẹ Osa ye ẹdẹ nẹ na. Because obọ mwẹ eva ọ wanrẹn. Understand me? Wẹ mudia, wẹ a rre line. Imẹ a call irẹn na. Imagine emwi ne I ya story na ba mwẹ. Tie camera nọ call me. Wẹ a rre line. Ikhuo ni kẹre wa danmwehọ a. Ọ na rhie ẹwaẹn ne uwa, wa ni mu ọmọ lẹ khian. Ọna emwi ne imẹ tama ikpia every time wẹ wa na erhunmwu. Aviẹ ma Osanobua, wẹ ọmọ ni gha, hello. Hello, mommy. Tie mwẹ le emwa na rre, tie mwẹ le WhatsApp na rre. Okay. I wẹ wa na erhunmwu, ọmọ ni gha gele gha esagiẹn uwa. Ne ọ tobọ ẹre yọ rre vbe owiẹ, ọ khama iye wẹ, u ma na mu mwẹ gie gbuọ. Ghe na, etọ gha guọ bana. Irẹn gha viẹ vbe irẹn ọghe imẹ rẹn mu wẹ. Ọ gha viẹ. Rẹn ma tama imẹ enena ya, ghe irẹn lo wẹ nẹ eya. Mama, wẹ sẹ, uyu a miẹn. Osa wẹ sẹ. Emwi ọkpa ẹrọ ne a mu lẹ, u ma understand me because I don't understand me. So, I ma mwẹ emwi ne I ya wẹ Blessing kọ. Hai. I ma mwẹ emwi ne I ya wẹ kọ. Imẹ bẹ wẹ ban, yọ guan ẹban. Ne ọ ta, I ma mwẹ emwi ne I ya wẹ. I khẹ Blessing na mudia for good 8 years. I ma rhie okhuo ọvbehe. Eo. Understand me? Ọ na wẹ okay, wẹ